Mateng kalau bapak ibu Ustaz yang kau hormati, monggo kita salam-salam atau Abu Yumi niat mencari ilmu. Ingkang pertama yang paling penting ingkang kau buka niku majelis ilmu niku nggih. Betapa napa nggih? Sangat membanggakan kita ketika kita hadir dalam majelis ilmu. Nggih. Niku dalam hadise kitab Duatun Nasihin riwayat dari sahabat Anas radhiyallahu anhu. Nggih. Niki sing paling kau tekanaken ingkang pertama niku. Hadir dalam majelis ilmu ketika bulan Ramadan niku sangat besar pahalanya. Nggih bagi tiyang sing mencari pahala, bagi tiang engkang mencari pahala, bagi tiang sing pun parek Gusti Allah, pun dekat Gusti Allah, pun kondisi apapun pun sami mawon. Bagi orang yang ikhlas dalam mencari pahala niku man hadara majlisal ilmu fi Ramadan kataballahu lahu fi kulli qadamin ibadata sanatin. Barang siapa yang hadir dalam majelis ilmu di bulan Ramadan, setiap langkahnya fi kulli qadamin, dalam setiap langkahnya kataballahu lahu, Allah akan menuliskan baginya ibadata sanatin. Dalam satu langkah ketika kita mendatangi majelis ilmu niku dihitung kalian Gusti Allah sama dengan ibadah 1 tahun. Nggih. Jenengan nek semelap Lailatul Qadar. Lailatul Qadar niku kebaikannya ibadahnya sama dengan 1000 bulan. 1000 bulan niku sami dengan 83,3 tahun. 83,3 tahun. Nggih, sak menenan, sak umbah. Berarti jenengan menghadiri majelis ilmu nggih. 83 langkah. Niku kan pahalane pun sama dengan Lailatul Qadar. Nggih, 83 langkah. Napa mawe lebih dari 83 lho. Ya napa niku saking besare pahalae majelis ilmu. Nggih. Nek nggoyo jenengan parek, nggih jenengan muter mawon mboten napa nggih. Muter sik nggih. Pokoknya satu angka niku sama dengan ditulis Allah ibadah 1 tahun. Orang yang hadir dalam majelis ilmu di dalam bulan Ramadan. Ini hadis dari sahabat Anas di kitab Duatun Nasihin. Ini memang gini kisah perlu ditekankan bahwa betapa besar. Makanya ulama-ulama niku ketika bulan suci Ramadan niku mesti berusaha untuk mengadakan majelis ilmu. Ini saking besar pahala majelis ilmu niku ngoten. Nggih. Yang jenengan Lailatul Qadar nggih ibadahe dihitung sama dengan 1000 tahun. 1000 bulan. Nggih 1000 bulan lebih baik daripada 1000 bulan kan. 1000 bulan niku 83 tahun, 83, sekian tahun. Jenengan hadir ten majelis ilmu nggih 83 langkah. Niku sami dengan dapat pahala sebesar Lailatul Qadar. Meskipun kita tetap harus mencari Lailatul Qadar, tetap Lailatul Qadar niku nggih berlomba-lomba dalam hal kebaikan fasabiqul khair. Tapi banyak pahala-pahala di bulan Ramadan yang pahalane niku sami bahkan mendekati dengan Lailatul Qadar. Di bulan Ramadan kalau kita tahu ilmu nih, kalau kita tahu ilmu nih betapa banyak pahala-pahala di bulan Ramadan niku yang memiliki pahala yang mendekati Lailatul Qadar, yang bisa sebanding dengan Lailatul Qadar. Ini ku mau, nggih. 83 langkah, nggih. Satu langkah ini sama dengan 1000 1 tahun, ibadah 1 tahun. Jenengan mendatangi majelis ilmu lho, nggih. Berangkate pun pinten langkah, mungkin dereng mantuke pinten langkah, nggih. 1 langkah sama dengan ibadah 1 tahun lho, nggih. Jenengan mriki wau pinten langkah, nggih. Pinten langkah, nggih. 1 langkah ini sama dengan ibadah 1 tahun. Enggak, kalau kita semua ilmunya kan ngoten. Dan hadis pintunya nggih wonten
seseorang yang sholat ba'diyah isya nggih. Ba'diyah isya, ba'diyah isya niku ba'diyah isya 4 rakaat nggih. Niki hadis saking riwayat dari Imam Syaibani niku nggih. Sholat ba'diyah isya 4 rakaat di hari biasa nggih. Sholat ba'diyah isya 4 rakaat di hari biasa niku pahalai sama dengan seseorang yang mendapatkan Lailatul Qadar. Napa mawe pas Ramadan, pas malam Lailatul Qadar, tambah berlipat teman nggih. Niku jenengan saged mados ten kitab Imam Nawawi, ten kitab niku nggih wonten kitab Nashul Ibad nggih wonten nggih. Salat ba'diyah isya 4 rakaat di hari biasa ia akan mendapatkan pahala sebesar Lailatul Qadar. Di hari biasa. Napa mawe pas bulan Ramadan, pas malam Lailatul Qadar. Tuh kan nggih pokoknya dengan pikiran gambar nggih. Nggih ngoten bagi tiyang ikhlas niku ana wonten kawe. Wonten sing tiyang ikhlas karena Allah nggih. Tiyang ikhlas pun karena Gusti Allah pun mboten ngitung-hitungan pahala. Nggih wonten sing kaya ngoten. Wonten tiyang ikhlas ingkang hitung-hitungan pahala nggih tetep dianggap ikhlas nggih. Untuk kepentingan akhirat niku nggih tetep dianggap ikhlas. Cuma ikhlas niku lebih rendah daripada yang mencari ridho Gusti Allah. Nggih. Nggih tingkatan ingkang paling tinggi niku kan ikhlas mencari ridho Allah. Mboten hitung-hitungan pahala. Ngono nggih. Tujuannya biar dekat dengan Gusti Allah, apapun kondisinya, baik di luar Ramadan maupun di dalam Ramadan, niku sami mawon. Niku tiyang ingkang pun ikhlasnya tingkat tinggi. Nggih. Tapi kula panjenengan saya kan kasih ikhlas tingkat rendah. Tapi nggih perlu lumayan lah daripada mboten ikhlas ngono nggih. Ikhlas mencari pahala untuk kepentingan akhirat itu pun dianggap ikhlas. Nggih. Nggih. Ingkang ikhlas cak bawahi mawon nggih wonten ikhlas campuran. Ikhlas campuran niku nggih damel kepentingan dunia, nggih kepentingan akhirat ngono nggih. Niku tingkat lebih bawah lagi. Nggih ibadah ngocek rezekine lancar ngono. Nah niku nggih. Nggih mboten napa nggih ngono nggih. Tapi niku ikhlas campuran pun nggih bawahi lagi. Ibadah cek iso mlebu surga, cek iso rezekine lancar. Niku kan ibadah ikhlas campuran. Nggih untuk kepentingan dunia, nggih untuk kepentingan akhirat. Ngono nggih. Sing paling bawah mboten mikir akhirat blas. Niku sing bahaya nggih. Ibadah hanya untuk kepentingan dunia mawon. Nah niku nggih paling bawah nggih. Niku. Dadi ikhlas niku wonten tingkatan-tingkatan. Ngono nggih. Ikhlas nomor 1 ingkang ikhlas dumateng parek dumateng Gusti Allah pun mboten mikir pahala pun mboten mikir napa mawon. Pokoke sing penting saged parek ten Gusti Allah. Niku ikhlas paling tinggi. Ngono nggih. Ikhlas ingkang kedua nggih niku wau. Ikhlas hanya untuk kepentingan akhirat mawon. Nggih. Mencari pahala untuk kepentingan akhirat mawon. Nggih. Nomor 3 wau ikhlas campuran. Nggih untuk kepentingan dunia, nggih untuk kepentingan akhirat. Ngono nggih. Sing paling bahaya pun sampai damel kepentingan dunia mawon. Niku tingkatan tiang ikhlas. Ngono nggih. Niki pengawasan niki nggih pun campur-campur mawon nggih kadang. Soale wingi cak anem niku request nek saged njenengan paringi fikihne sekalian tapi cak anem mboten tombol. Pun campur-campur mawon kadang. Kula biasa ngaos-ngaos asawut nggih. Temu pengetahuan mawon. Berhubung niki napa nggih bulan siam kula tak sekilas mawon damel pengetahuan tentang puasa niku nggih menurut lintas madhab supaya kita semua ngono nggih supaya kita semua damel pengetahuan kita sedaya ngono nggih. Sekarang sakniki ingkang paling umum disaranaken kawih para kiai para ulama niku kan niat puasa Ramadan di awal puasa niat untuk 30 hari kan ngono nggih. Niku kan paling umum disebutaken ten pundi-pundi pon kata ngono nggih. Sebenarnya niku
Mboten tumut mazhab Imam Syafi'i. Nggih niku tumut mazhab Imam Malik nggih. Jadi ketika kita niat puasa Ramadan di hari yang pertama, ngoten nggih. Di hari yang pertama puasa Ramadan di hari yang pertama, niat puasa Ramadan untuk 30 hari. Nggih. Menurut Imam Malik niku sah. Jadi nggak perlu niat lagi, nggak perlu niat lagi. Hari-hari berikutnya betul perlu niat lagi. Tapi kalau menurut Imam Syafi'i betul kantor. Niat niku harus setiap hari, nggak boleh niat di jamak niku betul kantor. Masalah ini ngoten. Sebenarnya betul masalah kita tumut mazhab Imam Malik betul masalah. Tapi dalam satu ibadah niku kan sing betul kantuk campur-campur. Misalkan ketika puasa kita ikut Imam Malik, maka konsekuensinya kita harus mengikuti aturannya Imam Malik dalam puasa itu. Ketika kita niat puasanya ikut Imam Syafi'i, maka konsekuensinya dalam puasa niku kita ikut aturannya Imam Syafi'i. Nggih. Mboten napa ikut Imam Malik mboten napa, ikut Imam Abu Hanifah mboten napa, ikut Imam Ahmad bin Hanbal mboten napa. Nggih. Jadi sedaya imam sekawan niku pun diakui kebenarane kali ulama-ulama dunia ahli sunnah wal jamaah niku mboten napa. Ngene ku konsekuensine ketika kita mengikuti mazhabnya Imam Malik, berarti dalam aturan puasa niku kita harus mengikuti aturan Imam Malik. Ngoten. Salah satu ketentuan dalam Imam Malik ketika berpuasa mengeluarkan darah yang mengalir, maka niku hukumnya batal menurut Imam Malik. Jadi ketika kita puasa terus sakit mengeluarkan darah yang mengalir nek mboten mengalir mboten apa nggih. Darah yang mengalir menurut Imam Malik niku hukumnya batal. Tapi kalau menurut Imam Syafi'i kan boten. Ini berarti kalau kita mengikuti mazhabnya Imam Malik ketika niat satu kali untuk 1 bulan, berarti dalam puasa niku harus mengikuti aturan Imam Malik. Ini gua harus salah satu nih. Ya, ketika mimisen misalnya, kalau menurut Imam Malik batal, soalnya darah mengalir, atau mungkin kita tiba, terus mengeluarkan darah ingkang mengalir, niku sakit membatalkan puasa. Menurut Imam Malik, tapi nek menurut Imam Syafi'i mboten. Gini gua napa? Setiap mazhab niku kadang wonten entenge nggih, wonten abote nggih. Niku mawon. Kalau kita hanya terkesan memilih sing enteng tok, niku kan gini ku wau mboten adil katanya. Sedangkan menurut Imam Abu Hanifah, niat puasa niku boleh dilakukan setelah subuh. Tapi nggih ngoten, konsekuensinya harus mengikuti aturane Imam Abu Hanifah. Ngoten nggih. Selain Imam Abu Hanifah mboten kantuk, puasa niku niatnya harus malam. Nggih sebelum subuh, antara maghrib sampai subuh. Niku selain Imam Abu Hanifah. Nggih. Tadi kalau kita supe terus dereng niat ngoten nggih. Terus kok pun subuh, pun nglewati subuh. Nggih mboten napa? Niat puasa Ramadan taklid Imam Abu Hanifah. Fadhilullah taala. Nggih. Saya niat puasa Ramadan taklid menurut Imam Abu Hanifah. Fadhilullah taala. Dalam puasa niku hari itu harus mengikuti aturannya Imam Abu Hanifah. Ngoten. Ngoten nggih. Biar semua jadi banyak alternatif banyak alternatif bagaimana kita niku dalam melakukan puasa niku banyak alternatif ngoten nggih. Tapi sing mboten kantuk kan mboten etis mboten sopan niku mencampurkan mazhab dalam satu ibadah niku mboten kantuk. Tapi kalau ibadahnya berbeda mboten masalah. Misalnya salatnya tumut Imam Syafi'i, mungkin puasanya tumut Imam Malik mboten apa. Ngoten nggih. Misalnya haji ini, tiang haji ini kan tumut Imam Malik, nggih. Soalnya
menurut Imam Syafi'i kan bersentuhan yang bukan mahram niku kan batal. Makanya ketika berhaji orang-orang Indonesia niku kan berpindah mazhab, ikut mazhab Imam Malik ngono nggih. Kalau ikut mazhab Imam Malik ketika berhaji tawaf niku nggih. Berarti tawaf niku kan harus suci. Berarti wudune nggih harus tempat Imam Malik ngono lho. Jadi dalam satu ibadah rangkaian ibadah yang sama, nggih, niku harus dalam satu mazhab yang sama, mboten kantuk mencampurkan mazhab, ngono nggih. Kalau Imam Malik wudunipun Imam Malik niku harus dikosok, nggih. Kalau Imam Syafi'i kan pokoknya kena banyu pun sah, nggih. Wudune Imam Syafi'i niku pokoknya kena banyu pun sah. Nggih, kena toyo niku. Kuwite kita kena toyo tok pun sah, mboten usah dikosok pun sah. Tapi kalau Imam Malik mboten saged, wudu niku harus dikosok. Harus dikosok. Kalau mboten dikosok mboten sah. Niku menurut Imam Malik. Nah, niku nggih. Jadi dalam pengetahuan kita bahwa segala sesuatu niku boleh kita berpindah-pindah mazhab niku boleh, nggih. Asalkan niku wae. Mboten kantuk mencampurkan mazhab dalam satu ibadah. Niku mboten kantuk. Menurut para ulama niku mboten kantuk, nggih. Mencampurkan mazhab dalam satu ibadah niku mboten kantuk. Niku aturan para ulama niku ngoten. Para ulama salafus shalihin kepengin ngoten. Ngoten nggih. Kamu pengetahuan kita sedaya nggih. Termasuk niki kan puasa niki kan zakat fitrah. Kita enggak ada kewajiban zakat fitrah. Nggih. Kamu pengetahuan kita sedaya bahwa zakat fitrah, nggih, zakat fitrah selain Imam Abu Hanifah niku harus dengan makanan pokok. Tapi kalau Imam Abu Hanifah boleh zakat fitrah dengan uang. Menurut Imam Abu Hanifah. Ngoten nggih. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal mboten kantuk zakat fitrah dengan uang niku mboten kantuk. Zakat fitrahnya harus dengan makanan pokok. Tapi kalau menurut Imam Abu Hanifah boleh zakat fitrah dengan uang. Tapi kada uangnya mboten sami kali kada uangnya dengan 3 kg beras niku mboten sami. Ngono nggih. Karena ukuran satu sok menurut Imam Abu Hanifah niku mboten sami kali ukuran satu sok menurut Imam Syafi'i. Ngono nggih. Kalau menurut Imam Syafi'i ukuran satu sok niku kan sekitar 2,5 atau wonten sing dibuataken 2,75, wonten sing 2,8 nggih, wonten sing 3 kilo. Sakniki kan pun 3 kilo. Nggih. Satu sok menurut Imam Syafi'i niku 3 kilo. Sakmono. Asline 2,5 pun kantuk. Tapi kalau menurut Imam Abu Hanifah satu sok niku 3,8. Nggih. Menurut Imam Abu Hanifah satu sok niku sama dengan 3,8. Nggih. Tapi 3,8 niki harus dihitung dengan seharga hadis yang ada. Mboten seharga makanan pokok di daerah itu mboten. Kalau menurut Imam Abu Hanifah 3,8 niki dihitung dengan harga napa nggih? Kewajiban zakat sesuai dengan hadis. Dan hadis niku kan kismis, gandum, kurma ngoten kan. Nggih, berarti kalau 3,8 kita buatkan mawon 4 kilo lah, 4 kilo. Kita anggap kurma nggih. Kurma setunggal kilo niku kan rata-rata kan sekitar 40 sampai 50 ribu lah. Kalau kita hitung 50 ribu pun patus gampangnya mawon 50 ribu. 50 ribu kali 4 kilo niku sama dengan 200 ribu. Ngoten nggih. Jadi kalau kita zakat fitrah dengan uang niku seharga 200 ribu. Kita ikut mazhabnya Imam Abu Hanifah. Ngoten nggih. Jadi mboten saged disamiaken misalnya niat zakat fitrah dengan uang 3 kg beras berarti satu kilo ini 12.000 sama dengan 36.000 betul saged. Nggih. Kalau kita niat zakat fitrah sesuai dengan mazhabnya Imam Syafi'i nggih mbayare 3 kg.
makanan pokok. Tapi kalau sesuai dengan mazhab Imam Abu Hanifah, ngene iku mau 4 kilo sesuai dengan hadis, berarti 200.000. Ngono nggih. Tapi kalau kita kan sama-sama kedonyan, mesti milih sing 3 kilo, ngono nggih. Jadi mboten saged disamiaken mboten saged, ngono nggih. Jadi boleh zakat fitrah dengan uang niku boleh, taklid ten mazhab Imam Abu Hanifah. Tapi niku mau 200.000, ngono nggih. Harganya 200.000. Nggih. Nggih. Tapi ngene mau, makanya mencampur adukkan mazhab itu mboten kantuk. Tapi kalau tiange ki ambek ikut mazhab Imam Abu Hanifah nggih mboten napa. Ngoten to. Aku mewek mazhab Imam Abu Hanifah niat ten aku ini nggih. Saya niat zakat fitrah taklid sesuai dengan mazhabnya Imam Abu Hanifah. Maringi alto kali 100.000. Niku pun sah. Ngoten. Mboten napa, ngoten nggih. Nggih. Tapi umumnya memang kita mazhab Imam Syafi'i ngoten nggih. Cuma dapat pengetahuan nonton bahwa boleh zakat fitrah dengan alto dengan uang niku boleh. Tapi harganya mboten sami. Ngoten nggih. Ngene iki wae seharga 200.000 niku. Harganya mboten sami. Nah niku. Ngoten nggih. Memang umumnya sesuai dengan mazhab Imam Syafi'i, tapi nggak ini kalau niat itu harus ditambahin itu niat taklid menurut Imam Abu Hanifah, ngono nggih. Termasuk siam ketika kita supe, nggih. Niatnya itu harus ditambahi. Niat puasa Ramadan taklid menurut Imam Abu Hanifah, radhiyallahu taala. Ketika kita supe, subuh dengan niat. Kalau kita mengikuti mazhab Imam Abu Hanifah, niku boleh niat sesudah subuh niku boleh sampai batas zuhur. Niku mazhab Imam Abu Hanifah. Ngono nggih. Nek Imam Syafi'i, Imam Malik tambah lebih enteng. 1 bulan untuk semuanya boleh kalau Imam Malik nonton. Ngono nggih. Gini ku mau sing mboten kantuk kan mencampur makan mazhab niku mboten kantuk. Nggih. Jadi segala sesuatu mazhab niku wonten entenge wonten abote. Ngoten lho. Kalau Imam Abu Hanifah dalam hal ibadah niku enteng. Cuma dalam hal zakat, sedekah niku rada abot. Imam Abu Hanifah niku ngoten. Nek Imam Malik dalam ibadah niku nggih abot. Cuma dalam hal makanan niku enteng Imam Malik niku. Ngono nggih. Imam Malik dalam hal makanan niku paling enteng. Ngono nggih. Jadi menurut mazhab Imam Malik semua hewan yang bisa hidup di air niku hukumnya halal. Kalau kita mengikuti mazhab Imam Malik, ngoten nggih. Tapi dalam pengetahuan mawon nggih. Jadi semua hewan yang bisa hidup di air menurut mazhab Imam Malik niku halal. Kalau kita mengikuti mazhab Imam Malik, termasuk ulo, kodok, buaya, niku halal menurut Imam Malik. Ngoten nggih. Dadi nek jenengan ningali tiyang makan kodok, pun gopo diokno ngono nggih. Siapa tahu dia ikut mazhab Imam Malik, ngoten lho. Jadi menurut Imam Malik semua hewan yang bisa hidup di air niku hukumnya halal. Imam Malik ngoten nggih. Kalau Imam Syafi'i kan mboten. Nggih. Nek Imam Syafi'i kan nama acuan umumnya tiang Arab karena Nabi Muhammad itu dari Arab. Kalau pada umumnya orang Arab niku mboten menjijikkan, berarti hewan itu halal. Imam Syafi'i kaidahe ngonten. Nggih. Jadi menggunakan acuan orang Arab pada umumnya. Jika hewan itu dimakan oleh kebanyakan orang Arab, betul tidak menjijikkan, maka hukumnya halal. Niku Imam Syafi'i yang kita anut itu ngonten. Nggih. Jadi termasuk kepiting. Kepiting niku kalau menurut Imam Syafi'i mboten halal niku. Menurut Imam Syafi'i lho nggih. Menurut Imam Syafi'i. Cuma kita kan kadang ojo nakal, ngoten nggih. Yuyu nek awit dianggap haram, ya. Kepiting nek ageng dianggap halal. Kan ngono. Kadang nyoba enak itu. Nggih. Emang
kami. Kalau kita konsisten menurut mazhabnya Imam Syafi'i seharusnya haram kepiting niku. Nggih, soalnya bisa dua alam. Ngono nggih. Kalau Imam Malik pokoknya semua hewan yang bisa dihidup di air niku hukumnya halal. Ngoten jenengan tumut mazhab Imam Malik kok. Ngoten nggih. Termasuk uron niku nggih halal menurut Imam Malik tapi mboten menurut Imam Syafi'i ngoten nggih. Ngoten. Jadi biar kita sedaya semua perbedaannya mazhab niku semua. Anjing pun menurut Imam Malik niku halal. Nek jenengan bolon ngono nggih. Tumut mazhab Imam Malik ngono nggih. Nggih. Ngono nggih. Niku menurut Imam Malik kok. Nggih. Jenengan cek semelap ngono nggih. Nggih. Dadi najise anjing niku menurut Imam Syafi'i sama Imam Ahmad bin Hambal niku wal dalam. Nggih. Ketika kuite terkena air, kita menyentuh niku nggih harus dibasuh 7 kali wal dalam. Tapi kalau Imam Abu Hanifah najisnya hanya di dalam. Hanya di dalam lidah niku mulut. Tapi kalau di luar mboten. Kalau Imam Malik mboten najisnya najis biasa. Nggih, najis biasa. Baik di luar maupun di dalam najis biasa. Jadi membasuh 7 kali niku menurut Imam Malik hanya napa nggih? Ta'abbud, hanya sebagai ketaatan, bentuk ketaatan saja. Jadi mboten najis berat mboten. Ngono nggih. Niku Imam Malik, ngoten. Biar kita semua ngoten nggih. Termasuk niku napa? Kotoran hewan yang halal dimakan. Nggih, kotoran hewan yang halal dimakan, toetonge sapi. Niku menurut Imam Malik kali Imam Ahmad bin Hambal suci. Nggih. Ten Mekah niku kan kata burung-burung niku. Nggih, kotorane burung-burung niku. Niku suci menurut Imam Ahmad bin Hambal kali Imam Malik. Makanya kenapa ketika jenengan umroh napa haji niku kata jenengan sanjang ten polisi ini najis mboten najis niku suci. Ngono nggih. Dadi kotoran hewan yang halal dimakan menurut suci hukumnya menurut Imam Malik sama Imam Ahmad bin Hambal. Toetonge sapi suci niku gak harus dimakan lho nggih. Masih batu suci tapi mboten dimakan kan. Ngono nggih. Jadi kita pun enggak ada pikiran bahwa segala sesuatu yang suci niku boleh dimakan. Mboten mesti ngonten. Ngono nggih. Jadi tidak selamanya suci niku bisa dimakan. Ngono nggih. Ngono. Dadi menurut Imam Malik sama Imam Ahmad bin Hambal, kotoran hewan yang halal dimakan, termasuk kotoran burung, niku suci. Nggih. Kalau Imam Abu Hanifah mengatakan najis mukhafafah, disilati tok pun suci. Nah, sing biasa ten Indonesia niku kan menurut Imam Syafi'i harus benar-benar dibersihkan sampai boten mambu kan. Niku menurut Imam Syafi'i. Makanya jenengan pun heran ketika jenengan saged umroh napa haji ten Mekah, kata kotoran burung temu iku nggih. Niku suci niku. Karena mereka mengikuti mazhabnya Imam Ahmad bin Hambal. Di Mekah niku kan kebanyakan mengikuti mazhabnya Imam Ahmad bin Hambal. Jadi hukumnya suci kotoran hewan yang halal dimakan niku suci. Cuma ten Imam Syafi'i niku nggih najis harus dibersihkan sampai boten mambu. Niku nggih. Damel pengetahuan cek mboten nyoba enak etong. Ngono nggih. Cek semua panjenengan. Nggih, ngoten. Niki kok terusaken niku wau masalah napa. Oke, masalah siam niku ya, masalah siam kawe bahas masalah siam mawon, masalah siam kawe zakat nih, zakat fitrah. Berkumur, nggih. Sakniki kok bahas tentang berkumur. Berkumur atau sikat gigi, nggih. Menurut mazhab Imam Syafi'i yang kita anut, niku kan batasnya sampai dhuwur. Nggih. Lebih dari dhuwur, tergenjolnya matahari hukumnya makruh. Hukumnya makruh, ngono nggih. Jadi antara subuh sampai dhuwur sebelum tergenjolnya matahari kita sikat gigi atau berkumur niku sunnah menurut Imam Syafi'i yang kita anut, ngono nggih. Jadi lebih dari dhuwur niku hukumnya makruh, ngono nggih. Tapi kalau menurut Imam Abu Hanifah tetap sunnah. Nggih, tetap sunnah terus sampai selamanya tetap sunnah terus, ngono nggih. Tapi pun sampai ketelan. Nggih. Nggih niku sing repot. Makane kalau kita semua mazhab kan eco, ngono nggih. Nggih.
Kalau Imam Syafi'i kan meskipun makro, ketika kita wudu berkumur ketelan niku mboten batal. Karena mboten sengaja. Menurut Imam Syafi'i yo nggih. Hukumnya makro, tapi saat kita wudu berkumur terus ketelan nggih gara-gara kaget napa niku mboten batal menurut Imam Syafi'i. Ngono nggih. Nggih. Ecoe kan ngoten. Nggih, tapi kita kan kadang jebok enak itu. Kalau Imam Abu Hanifah sunnah, tapi nek ketelan batal. Tuh? Nggih, nek mboten sengaja mboten napa Imam Syafi'i mboten. Nggih mboten napa. Nggih. Cuma niku mau. Nggih. Nggih mboten apa nggih. Mungkin tambah mboten keamas tambah sakno misale tumut jamaah sebelahe ambek enak kan tambah ngono nggih. Niku kesunahan sing sae ngono nggih. Jadi melakukan kebaikan, melakukan sesuatu hal yang mubah demi menjaga agar tidak mengganggu orang lain, hukumnya jadi sunnah. Ngono nggih. Keamas niku kan hal yang mubah kan. Hal yang mubah, tapi untuk niat agar tidak mengganggu orang lain, aku tak keamas untuk sebelahku kowe jamaah cek keganggu ambune. Nah niku dados sunnah nggih. Jadi ibadah mubah niku bisa menjadi sunnah karena dia niku mau bertujuan agar tidak mengganggu ketenangan orang lain. Niku mboten apa dadi sunnah. Ngene ku menurut Imam Syafi'i hukumnya makruh tapi nek ketelan mboten napa. Nggih. Ketelan lho misale, tapi nek main-main mboten kantuk nggih. Nggih. Benten lho nggih. Jenengan wudu, niat wudu nggih, terus kaget ketelan niku mboten napa. Tapi nek jenengan main-main doinan tok nggih, terus mau kaget ketelan niku batal. Nggih, nggih. Sawe main-main kan? Nggih, sawe main-main. Nggih. Benten lho nggih. Main-main kawin wudu niku benten. Nah niku pancene temu iku. Nggih. Jangan yang sembarat. Tapi Imam Syafi'i ngoten. Ngoten nek Imam Abu Hanifah tetap sunnah. Nggih. Ngoten. Tapi kalau Imam Malik dipecah jadi dua. Imam Malik kalau bersiwaknya, sikat giginya itu kering, siwak itu kan kering, itu tetap sunnah. Tapi kalau basah jadi makruh. Setelah duhur, niki sing dados masalah perbedaan mazhab niku setelah duhur. Kalau antara subuh sampai duhur sepakat sunnah sedaya, mboten masalah. Nang sikat gigi yang menten tetap sunnah hukumnya. Sing dados perbedaan niku antara duhur sampai maghrib niku. Niku perbedaane mazhab temu iku, ngoten nggih. Cek dengan sembah ngoten nggih. Masalah kita masalah bape kan masalah puasa dan zakat fitrah. Ngoten nggih. Sembah. Terus waktu nggih, waktu zakat fitrah. Waktu zakat fitrah nggih. Mazhab yang kita anut niku kan mazhabnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku ada salat wajib dan ada salat sah. Ngoten nggih. Ada salat wajib, seseorang itu harus mengeluarkan zakat fitrah. Ada salat sah, seseorang itu boleh mengeluarkan zakat fitrah. Ngoten nggih. Jadi menurut Imam Syafi'i, salat wajib seseorang membayar zakat fitrah niku ketika dia sudah melihat matahari terbenam di akhir Ramadan. Niku wajib, nggak ada kewajiban untuk membayar zakat fitrah. Tapi tidak harus menunggu niku. Nggih. Awal Ramadan tanggal setunggal niku pun sah dengan misalnya mengeluarkan zakat fitrah niku pun sah. Nggih. Salat saya. Tapi mboten wajib. Wajib niku wau. Wajib niku ketika terbenami matahari. Nggih, ketika kita niku kaul jadite Imam Syafi'i, kaul yang terbaru. Soalnya di kitab-kitab niku Imam Syafi'i niku enggak ada dua pendapat. Pendapat yang terbaru niku setelah melewati tenggelame matahari. Niku salat wajib bayar zakat fitrah. Ngono nggih.
malam hari raya niku wajib mayoritas zakat fitrah, tapi tidak harus menunggu niku nggih. Tanggal 1 Ramadan jenengan ngeluarkan zakat fitrah pun sah. Nggih, ngoten. Pun sah syarat sah nggih. Syarat sah wonten syarat sah wonten syarat wajib ngoten nggih. Ngoten. Kalau Imam Malik niku orang yang hidup antara tenggelamnya matahari sampai khutbah hari raya niku wajib mengeluarkan zakat fitrah. Orang yang hidup pokoknya setelah melewati tenggelamnya matahari niku kok tasik hidup berarti wajib. Imam Malik ngoten nggih. Imam Malik ngoten. Imam Syafi'i kan agak enteng. Pokoknya pun melewati malam hari raya semua tenggelamnya matahari pun wajib ngoten mawon. Tapi kalau Imam Malik antara tenggelam matahari sampai khutbah niku kok tasik hidup nggih wajib. Wajibe ngoten nek menurut Imam Malik ngoten. Nggih. Nek Imam Syafi'i kan batasnya mek tunggal, mek tenggelamnya matahari mawon. Nek Imam Malik batasnya kawe antara niku tasik hidup wajib niku. Nggih. Nek Imam Malik ngoten. Nek Imam Ahmad bin Hambal kebalikane. Pokoknya sebelum khutbah niku dia masih hidup, dia wajib. Niku Imam Ahmad bin Hambal. Ngoten nggih. Dadi kita saged semelah perbedaan niku antara tenggelam matahari sampai khutbah. Niku perbedaan para ulama niku temu iku. Ngoten nggih. Niku syarat wajib temu iku. Nggih. Sempat kita semelah. Biasanya sampai jam 6 foto. Sampai jam 6 biasa. Terus tengah. Ngoten nggih. Dengan benar ditangget-tangget. Ngoten sing ditangget-tangget. Ngoten nggih. Niku kaidah puasa. Ngoten nggih. Kaidah puasa nggih niku mau. Nggih. Cuma kita nggih niku harus konsekuensi. Harus konsekuensi ngoten nggih. Bahwa kalau dalam satu ibadah harus mengikuti mazhab tertentu, nggih nek saged pun campur adukan dengan mazhab yang lain. Ngoten nggih. Sing mboten kantuk kan mencampurkan mazhab dalam satu ibadah niku sing mboten kantuk. Nggih. Kalau dalam sholat sunat fajar sebelum adzan. Nah niku pendapatnya macam-macam. Nggih. Pendapatnya macam-macam. Kuatanipun santai mawon. Soal kata pendapatnya nggih. Wonten sing dianggap sholat sunat fajar niku sama dengan qobliyah atau subuh. Wonten sing nganggep kaya ngoten. Nggih. Kata kan kaya Kiai Saweh Qasim niku kan nganggep sholat sunat fajar niku sama dengan sholat qobliyah atau subuh. Wonten sing nganggep sholat sunat fajar ki ambek, wonten sing nganggep sholat qobliyah atau subuh ki ambek benten-benten. Nggih mboten napa dilakukan sebelum subuh mboten napa, nggih sesudah subuh mboten napa. Soale madhabe kata nggih pendapate kata. Pun santai mawon niku nggih. Bener. Nggih. Nggih. Pendapate kata ngono nggih. Kok belajar dumateng kiai-kiai niku nggih ngoten mawon. Wonten sing nganggep benten, wonten sing nganggep sami, nggih. Wonten sing dilakukan sebelum subuh, wonten sing dilakukan sesudah subuh. Kalau ibadah masih dalam ikhtilaf ulama, perbedaan ulama niku pun santai mawon, ngoten nggih. Sing dados bahaya kan kalau ulama pun sepakat. Nah niku kita mboten ngantuk. Nah ngoten nggih. Ngoten. Kalau nggih masalah safal nggih puasa safal nggih puasa safal niku definisi safal nggih definisi safal menurut Imam Syafi'i sama Imam Ahmad bin Hambal niku mboten sami nggih. Menurut Imam Syafi'i pokoknya kita sudah keluar rumah sebelum waktunya ibadah niku pun dianggap safal dan harus sampai 2 marhalah 84 kilo sekitar sak ngoten. Dadi njenengan misalnya budal ten Jakarta saderenge subuh pun ninggalaken boyo niku pun kantuk mboten puasa. Tapi berangkatnya harus sebelum subuh. Tapi kalau berangkatnya sudah subuh mboten kantuk harus tetap puasa. Ngono nggih. Minimal meninggalkan desa, meninggalkan desa sebelum waktunya. Ngono nggih. Sami kali salat qasar niku. Nggih. Kita mau jamak qasar misalnya dhuhur sama asar, berarti sebelum waktunya dhuhur kita harus meninggalkan desa.
niku saged jamak kosong. Puasa nggih ngoten. Sebelum subuh kita sudah meninggalkan desa, kita saged boten puasa. Ngoten nggih. Saged boten puasa. Ngoten. Tapi kalau kita meninggalkan desa sesudah sholat subuh, boten ngaten. Harus diteruskan puasa. Niku menurut Imam Syafi'i. Ngoten nggih. Segala sesuatu yang keluar rumah nggih melebihi 2 marhalah 84 kilo niku pun dianggap safar, tapi harus berangkat sebelum waktunya. Menunggu. Tapi kalau menurut Imam Ahmad bin Hanbal ditambahi segala sesuatu yang keluar rumah bukan untuk tujuan bekerja. Menunggu. Kadang salah paham niki, sopir-sopir pada umumnya betul salah paham nih ngeten niki. Nggih, sopir bis niku. Nggih. Nah, kalau misalkan dia diperbolehkan betul puasa kapan nyawe, ngoten lho. Wong bedino nyopir kan ngoten nggih. Keluar rumah, nggih safar niku keluar rumah sebelum waktunya 84 kilo bukan untuk bekerja. Niku safar. Menurut Imam Ahmad bin Hanbal. Ini kan kata sing disalahpahami, kadang supir-supir bis niku mboten puasa. Nek mboten puasa kapan nyawe wong bedino nyopir kan ngoten nggih. Kalau misalkan wonten perintahnya saya mboten masalah, makane kan kiai-kiai niku ketika supir bis tangga temu iku nggih mboten diowehi ngono to. Soalnya setiap hari pun nyopir ngono to. Niate musafir. Nggih, ngono nggih. Kalau musafir bukan tujuan untuk bekerja dan bukan untuk maksiat, niku mboten napa. Misalnya dengan silaturahmi mboten napa, nggih. Gak harus ibadah, pokoknya silaturahmi, ziarah wali misalnya ngoten nggih. Pokoke ngoten to, nggih. Niku pun sah musafir. Tapi kalau Imam Ahmad bin Hanbal kalau tujuannya untuk bekerja, mboten dianggap musafir. Nggih. Tujuannya untuk bekerja, mboten dianggap musafir. Niki hukum ngoten nggih. Setuju mboten setuju nggih niki ilmu ngoten nggih. Nggih, ngoten pokoknya dalam menjelaskan ilmu niku pun sampai dikurangi mboten sampai ditambah nggih. Pun pokoke sesuai ilmu ngenten nggih. Makanya kita perlu tahu niku tujuannya agar untuk napa nggih? Supaya tahu ilmunya itu. Nggih, wonten ilmune segala sesuatu niku wonten ilmune. Ngono nggih. Ngono nggih. Niki kok bahas ngomong bulan Ramadan sesuai dengan hukum bulan Ramadan mawon. Nomor tangga tadi mawon. Mboten ta. Nyenengan tangga mawon, wonten tangga ta. Mboten. Napa? Ibu-ibu wonten sing tangga ta. Mboten. Mboten wonten sing tangga. Inggih. Masak icip. Nggih, untuk mencicipi masakan niku. Nggih. Kalau wonten tujuane, nggih. Tujuane misalkan tukang masak. Nggih, tukang masak tujuane supaya cek mboten mengecewakan pelanggan. Mboten napa? Mboten mako, mubah. Boe mawon nggih. Masak tujuannya cek gawe anake nggih. Misale anake sakit ta napa ngono nggih. Nah niku mboten napa mboten mangga. Nggih, tapi dengan syarat pun langsung diwepeh mboten sampai suwe-suwe. Nggih. Sing mako niku kan sing mboten ada tujuan. Nggih. Mboten ada tujuan untuk kebaikan niku mau. Misalnya tukang masak supaya tidak mengecewakan pelanggan. Niku mboten napa. Nggih. Mboten mako. Nggih. Jadi mboten sampai haram, cuma mako mawon. Sing haram kan sampai diwek niku sing haram, Pak. Ngono nggih. Nggih. Kok enak terus. Niku sing haram nggih. Berarti kan bakane. Nggih. Cuma mako nek mboten gak ada tujuan, selain tujuan niku lho, misale untuk anake minum obat nggih, diincipi, didamelaken teh anget napa minuman sing anget-anget ngono damel anake untuk minum obat. Niku mboten napa, mboten mako. Nggih, tidak ada kemakoan untuk tujuan kebaikan mboten napa. Nek menawi betul-betul tujuane nggih mek mako mawon. Pokoke pun sampai diwek wonten mawon. Nggih. Ngono dadi mboten kemakoan.
Untuk yang masak niku. Wonten nggih. Niku hukumnya untuk mencicipi masakan. Wonten nggih. Benar. Pun kata benjing bahas mawi. Nggih, kok bahas niki cek saged bermanfaat cek saged semerap. Perbedaane mazhab niku saged semerap. Nggih. Cek mboten gampang nyalakan tiyang, ngoten nggih. Ngoten. Soale beda mazhab beda katanya. Jenengan kalau membaca Al-Fatihah niku nggih dalam sholat sekitar mawon nggih. Niku kan Al-Fatihah wajib menurut semua mazhab niku kan wajib. Cuma menawi dados makmum ecoe ngoten, beda-beda. Jangan saged milih ngoten nggih. Dados makmum nggih. Nek salat kiambek utawa dadi imam niku wajib Al-Fatihah. Tapi kalau jadi makmum niku eco beda-beda. Ngoten nggih. Kalau menurut Imam Abu Hanifah nggih, makmum tidak wajib membaca Al-Fatihah ketika sholat. Itu tumut mazhab Imam Abu Hanifah. Nggih. Nggih. Mboten maca Al-Fatihah ketika sholat niku mboten napa menurut Imam Abu Hanifah. Nggih. Tapi wudune harus tumut Imam Abu Hanifah. Tambah enteng nek wudune Imam Abu Hanifah niku mek sekawan tok dan tidak harus urut ngono nggih. Imam Abu Hanifah niku wudune hanya 4 saja rukunnya dan tidak harus urut. Ngene iku wae apa basuh muka, tangan, rambut niku harus sepertiga nggih. Terus kaki pun cukup dan enggak harus urut niku Imam Abu Hanifah ngoten. Dadi nek jenengan wudune tumut Imam Abu Hanifah ketika jadi makmum enggak wajib membaca Al-Fatihah ngono. Kalau Imam Malik kan kalau Imam Syafi'i kan wajib. Imam Syafi'i wajib, makmum wajib membaca Al-Fatihah ngono nggih. Betul apa? Sembetin kantuk kan sengaja memperlambat jiwa ini kebetin kantuk. Kan nggih? Nggih, sengaja ae sing mboten kantuk. Niku mboten dianggap setunggal rakaat, ngono nggih. Sengaja misale wis engko ae tak teko terlambat tau. Nah niku mboten kantuk. Ketika dia sholat Fatihahnya mboten full, nggih, berarti rakaat iki ilang, harus nambahi 1. Tapi kalau benar-benar terlambat karena uzur salki, uzur yang dibenarkan oleh salah, ngono nggih. Misale anak rewel ta napa manten tiba ta napa niku, nah niku mboten napa. Nggih, dianggap setunggal mboten napa kalau Imam Syafi'i. Sing mboten kantet niku mau sengaja memperlambat diri, nggih. Terus Al-Fatihah mboten nutut. Nah niku berarti kurang setunggal. Ngoten nggih. Soalnya Imam Syafi'i wajib Al-Fatihah. Kalau Imam Abu Hanifah kan ejo. Pokoknya jadi makmum pun enak wis melo ae pun. Niku. Hah? Nggih. Kalau Imam Malik kan diambil tengah-tengah. Kalau imamnya dibaca dengan suara keras, makmumnya mboten wajib maca. Tapi kalau mboten keras misalnya salat duhur napa salat asar, berarti makmumnya wajib maca. Soalnya mboten kepileng. Ngono. Menurut Imam Malik mendengarkan itu sama dengan membaca. Kalau menurut Imam Malik. Jadi kalau kita sudah mendengarkan imam baca Fatihah, berarti gak wajib membaca Fatihah. Niku menurut Imam Malik. Ngono nggih. Jadi tengah-tengah Imam Malik. Nek salat duhur wajib, salat asar wajib baca Fatihah. Kalau salat maghrib, salat subuh, salat isya mboten wajib. Niku Imam Malik. Kalau Imam Syafi'i kan mboten. Pokoknya itu harus membaca terus. Ngono nggih. Ngoten. Ngene iki wae damel pengetahuan awal. Ya tak juga saged semelat ngono nggih. Ngoten. Jadi mazhabnya Imam Malik niku kebanyakan dipakai ten Afrika Utara, kecuali Mesir. Karena Mesir niku wonten mazhab Imam Syafi'i, wonten makam Imam Syafi'i. Jadi temu iku mazhab Imam Syafi'i. Al-Azhar niku temu mazhab Imam Syafi'i. Nggih, kecuali Mesir. Misalnya Maroko, Aljazair, Tunisia niku temu mazhab Imam Malik. Jenengan nek temu iko mesti imamnya mboten maca Al-Fatihah. Karena Al-Fatihah niku tidak wajib menurut Imam Malik. Al-Fatihah. Bismillah. Nggih, imamnya mboten maca bismillah. Bismillah niku mboten wajib menurut Imam Malik. Jadi langsung alhamdulillah. Makanya jenengan temui kok wonten imam mboten maca bismillah. Nggih mboten napa niku mazhab Imam Malik. Ngoten nggih.
Jadi kalau Imam Abu Hanifah sama Imam Ahmad bin Hanbal bismillah itu harus dibaca dengan sin, dengan pelan. Nggih, kalau Imam Malik tidak perlu membaca bismillah Imam Malik itu. Nggih. Kalau Imam Abu Hanifah itu kan daerah India, daerah Pakistan, daerah Afghanistan itu. Imam Malik kan sama dia nih. Sama dia nih. Ah niku mesti semua apa? Kok enggak. Sawe mak yang enggak. Tumon majelis tawaje kok mesti semua sak. Enggak, kamu niku mesti semua apa? Sawe enggak ada majelis tawaje kadang campur-campur kok mesti semua apa ngono. Enggak. Wonten perkumpulane namanya majelis tawaje. Tapi majelis tawaje niku tumon mazhab napa kok mesti semua ngono. Enggak. Sawe nggih sama sakniki kok. Wonten sing sanjang kalau saya mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, kalau saya ngoten. Nggih. Tapi nggih ngoten wau. Kalau masalah tarawih niki kok bahas tentang lingkungan NU mawon nggih, mboten. Setiap orang niku kan enggak ada dalil kiambek-kiambek ngoten mawon nggih. Nggih enggak ada dalil kiambek-kiambek. Kok bahas tentang lingkungan NU mawon. Kalau masalah tarawih ya. Enggak. Kalau masalah tarawih semua mazhab niku 20. Nggih, semua mazhab niku 20. Tidak ada mazhab 4 itu yang 8. Makanya kok mesti semua mazhab niku mazhab apa ngono nggih. Semua mazhab niku 20. Jenengan baca teng kitab-kitab niku 20. Malah Imam Malik niku khusus untuk Mekah dan Madinah nggih niku boleh sampai 36. Madinah 36. Soalnya Madinah niku ngrasa mboten wonten Ka'bah. Gara-gara Mekah niku setiap 4 rakaat tawaf. Tarawih 4 rakaat tawaf, 4 rakaat tawaf ngoten. Madinah ngrasa mboten wonten Ka'bah. Akhirnya ditambahi sampai 36. Tujuannya untuk menyaingi pahalanya orang yang ada di Mekah. Ngoten mawon. Nggih, aslinya 20 semua. Nggih. Imam Abu Hanifah 20, Imam Malik 20, Imam Syafi'i 20, Imam Ahmad 20, semuanya 20. Jadi mboten wonten sing 8 mboten wonten. Nggih, semuanya 20. Ngono nggih. Khusus orang Madinah mawon. Tuh. Makane niku kok jawab mboten semua mazhab napa mboten semua kan ngono. Ha nggih. Kok nggih, jenengan bacakan kitab-kitab sedaya niku mboten wonten. Nggih. Nggih tujuannya sampai sunnah mawon pun didebataken. Tapi kalau kita mengikuti ilmu, semua mazhab Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Maliki semuanya 20. Nggih. Kecuali Madinah. Madinah memang dibuat 36 tujuannya untuk menyaingi pahala orang yang ada di Mekah. Mekah kan Madinah niku kan saingan. Nggih. Imam Madinah niku nek ngimami sing dibaca niku surat Madaniyah mawon. Mboten pun baca surat Makkiyah. Imam Mekah sing dibaca surat Makkiyah mawon. Mboten pun baca surat Madaniyah. Nggih saingan, akeh-akeh pahala. Nggih mboten napa dalam hal kebaikan. Tuh. Nggih. Sampai saat ini jenengan nek misalnya umrohan ngono. Jenengan nek selatan Madinah, kebanyakan yang dibaca niku surat Madaniyah. Madaniyah niku kan pertengahan ke bawah. Lebih banyak yang pendek-pendek. Surat Madaniyah niku nggih. Panjang-panjang nggih, lebih banyak yang panjang-panjang. Lebih banyak yang panjang-panjang Madaniyah niku. Nggih, Al-Baqarah awal niku Madinah. Kalau Mekah niku kan yang pendek-pendek. Nggih, ngoten. Mesti saingan. Nah niku mau Mekah ngoten tawafe, Madinah mboten wonten tawafe. Mangkane tawafe ini tiang Madinah niku didamel 36. Ngoten. Mangkane jenengan pun heran ketika umroh kok tawafe ini ten Madinah niku 36. Nggih niku tujuane. Untuk menyaingi Mekah supaya pahalanya sama. Ngoten to. Nggih. Ngoten mungkin pun heran. Biasanya kan kata tiang-tiang sing umroh pas Ramadan niku kan ketika ten Madinah kok sampai 36 ngono nggih. Niku wae tujuane untuk menyaingi orang Mekah. Karena kita mboten Mekah Madinah nggih pun biasa mawon kaya to semono. Temen nggih.
Kalau mengikuti hadis Nabi kan alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ur rasyidina min ba'di. Wajib bagi kalian untuk mengikuti mazhabku, untuk mengikuti aku kata Nabi, dan mengikuti khulafa'ur rasyidin setelah saya. Jadi kalau orang yang sholat tarawih hanya 2 rakaat saja, niku dapat sunai Nabi mawon, mboten kantuk sunai Sayyidina Umar. Kalau kita sholat tarawih 20 rakaat, kita dapat 2 sunnah, sunai Nabi dan sunai Umar. Kenapa? Karena riwayatnya Nabi ketika sholat tarawih niku tidak ditentukan secara pasti jumlahnya. Nabi kan sholat tarawih hanya 3 malam saja. 3 malam ketika jumlahnya sudah mulai banyak, Nabi tidak keluar. Jadi hanya 3 malam, dan sahabat nggak ada yang menentukan jumlahnya secara pasti. Ada yang menganggap 6, ada yang mengatakan 4, pokoknya beda-beda. Jadi kita sholat tarawih 2 rakaat saja, niku pun kantuk sunai Nabi. Karena dalam aturan Nabi sholat tarawih tidak ada jumlah yang pasti ketika Nabi masih hidup. Ketika Sayyidina Umar menentukan jumlah 420. Jadi ketika kita tarawih 20, kita dapat 2 sunnah, sunai Nabi dan sunai Sayyidina Umar. Tapi ketika kita sholat tarawih 2 rakaat saja, ya betul apa? Kantuk 1 sunnah, sunai Nabi mawon. Kalau mengikuti hadis ini, jadi kita mengikuti aturan khulafa'ur rasyidin, itu dapat sunnah. Alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ur rasyidin min ba'di. Ya, wajib bagimu untuk mengikuti sunnahku dan sunnah khulafa'ur rasyidin setelah saya. Jadi mengikuti sunnahnya. Jadi pun biasa mawon nggih. Salat sunah tarawih 2 rakaat nggih mboten napa wong sunah kan. Sing repot kan salat tarawih tapi mboten salat isya. Niku kan bahaya kan wonten. Nggih. Sesuatu yang sunnah niku pun didebataken. Sunnah direpotno sing wajib, sing gak nglakoni wajib tasik kata nggih. Lah nggih, mboten tarawih didebatno padahal sing mboten salat isya nggih kata sih ngoten to. Nggih. Yang perlu dipermasalahkan niku mboten sing mboten melakukan fardu. Niku yang perlu dipermasalahkan ngoten nggih. Eman-eman nggih. Wong sunah didebatno kan ngoten nggih. Wong sing mboten poso nggih tasik kata ngoten nggih. Kok berdebat masalah tarawih wong sing mboten poso tasik kata kan ngoten nggih. Ngene iku. Yang perlu dipermasalahkan niku sing mboten melakukan fardu niku sing perlu dipermasalahkan. Kalau masalah sunnah pun mboten usah didebataken ngoten nggih. Nggih. Kita kan masalah sunnah nggih. Kalau mewajibkan diri sendiri enggak apa-apa nggih. Mewajibkan diri sendiri, aku harus sholat tarawih 20 rakaat, aku harus sholat malam, aku harus khatam Quran. Niku mboten apa. Tapi kalau mewajibkan orang lain, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib, niku kan kitab Sulamun Taufik niku malah jadi dosa besar nggih. Mewajibkan orang lain yang tidak wajib, niku malah jadi dosa besar ngono nggih. Kalau mewajibkan diri sendiri mboten masalah ngono nggih. Ngono nggih. Jadi pun sampai ricu gara-gara masalah hal yang sunnah ngono nggih. Pun sunnah mawon sing pun nggih monggo, sing mboten nggih monggo kan ngono nggih. Sing dadi masalah niku sing wajib niku sing pun ana sing ditandataken. Wonten nah. Wonten sampai sampeyan ya. Al-Fatihah. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah amin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillah alamin. Wa ta'ala nabi wa bi islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah wa bi Qur'ana imama khitaba Rabbana sidna ilma wa sunna wa ja'alna lil muttaqina imama. Al-Fatiha Furqan wa munzil Qur'an bil hikmati wal bayan wa yaqulu malana fi syahri Ramadan. Rabbana dhalamna anfusana wa in taghfir lana wa tarhamna kunana minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka ansifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.